Candola Drive, Gogon, Legazpi City, Mrs. Lorna Cristobal, Manager in Owner, ang Boklan Food Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, GRB Calibration Center, Lapu-Lapu Street, Legazpi City, Mr. and Mrs. Popoy and Marlene Balmes, Bicol Food Delights Catering Services, Purok 2, Barangay Gogon, Barriada, Legazpi City, Miss Tisnota, Manager, Col Valley Purified Drinking Water, Daraga Albay, Miss Erlinda Tapia, Manager. Alright, sige, maraheda pagkaaga po sa Sendo Gabos na late. So, tingog din barangay na late. At mapuon pa sa nako kasubago pominal sok na sa kuryente. Christmas na talaga, ano? Pasko na sa alay ko. Binibitin nindo ang programa ko eh. Dakulon an holidays tangon niya na December ani 24, 25, 30, 31. O pira sana. Usa 2 3 4 5 anom 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 aldaw. An kuan di ito nan sweldo kan mga kuan sa Capitol. December 18 aldaw. Di ito dadi. So mga kuan sa na 3-5. Isus. Baluya. Anyway, diretso na po tabi kita digdi sa programang ini sa pangaran ni dating konsehal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, Lado Technical Darwin Obido. Ako po ang sentong lingkod Alwin Masida Liobit Alwin Double L. Iban po tabi din do ako hasta alas 8 ni na pagkaaga digdi po sa programang ini. Naman sa may mga kamatian, Git Wilson, sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa ilman kamong party kang kinaban, kami po nagdalaom na nasa kamaray kamong mga kamugtakan sa mga oras na ini. Aday po nin mamati na anuman na kanibaadan sa sendang mga buhay. Siyempre, madali na may mga Christmas party na may kasudma nga ni sa Capitol, Christmas party na kasudma sa Capitol.
Kaya lang, ang sabi da budget ang pang bonus talaga, sigurado ka mo. Dahil na po tabi inin budget pa dahil pa nin budget. Sa bagay, duwang kwan pa man sa na yan. No, arin yan pwedeng itao. Baka sundo pit sa 24. Dahil pa po tabi nin pirak. Saan na ninduman ta? Kay rakman kan kwan. Dali-dalian na ninduan. Kaya man sa naninduyan po tabi, ha? Dali-dalian naman na nindu. Irak man na. Diba? Susunod na simana, pwede nang mag-ibuning kwan. Supplemental budget, So mga tada-tadang budget po tabi. Inurobos-ubos man kasi nindo. Inurobos-ubos man kasi nindo, Irak man. Irak man po kan mga casual tapos mga kwan. Babayan tan regular ta talagang igwayan. Ay kwan dyan, hiliran na talang pondo. Ang casual yun. Tapos so the border yun, makairak. Dito na sa nangani. Dahil panindo po tabi maayos basta-basta, ha. Duman sa mga kababayan niya to sa bilog na Pilipinas, ano po ang sa tuya na mga istorya niya na pagkaaga. Dahil na ka mo magpara riribo ka ini na paano nakonsiluhan ako sa Facebook at ito baga po na pag-atras ni Gobernador Grex Lagman bilang gobernador kan Albay sa 2025. Pagdalagan po tabi niya bilang gobernador, nag-atras po tabi siya. Na konsiluhan ako ang sabi po tabi digdi. Konsilo ba gadi? Taan sabi po tabi nagsuporta baga ini sa kandidatura ni Governor-elect Noel Rosal. Sa bagay, kung ilingon ta, may plus factor mananggad iyan. May plus factor. Pero, sasabihin ko sa Indo na, iyan, pwede niya to iyan na masabi na sinda po ang inaapod niya to na undecided. Mga undecided. Undecided po. Dahil pwedeng bilangon yan as alimbawa, may kumbaga pira ito, may nagluwas na survey, 39% ba kay 37 kayo kay Governor-elect Noel Rosal, 32 kay Congressman Joey Salceda, tapos 24 kay Kuan. Dahil mo pwedeng bilangon niya na 24 na good as kung kise na kay Kong Joey or kay Governor Rosal. Dahil mo pwede po tabing bilangon yan The point is dapat na maging mahigusan duwa. Kamong duwang magobernador ta magihid on kamo ngan dapat na mahigos po tabi kamo tangani na makuanin do so buot kay itong so 24% na para kay Gobernador Grex Lagman Kota. Iyo po yan. Sa bagay, ang survey sa makangkong man sa na ini. Ang survey. Ang problema ta kasi, sabi ko na ibagasendo, kada eleksyon, ang tao talaga nadadara sa kwarta. Mostly kan mga botante, 70% kan mga botante tangon yan, after sa kwarta na. Sadto say na siring kaya na nangyayari, digdi sa satuya. After sa kwarta. Pag nakahiling naki pirak, pag nakahiling na po tabi nin pirak an mga botante ag-iriwal pa nga yan nakikiiwal pa nga ni kung sa kuya nga binulsa mo. No. No. Binulsa mo nga supira ko, para sa kao, ano aan? Iya po yan ang nakakakwandig di sa tuya.
Kaya baga, binulsa so pirak, so kandidato na pirde. Ta kung tinaw sa kwarta, day na pirde. Yun po yan ang, kung kamo po bako man siring ka na klase ng botante, day man kamo madadagit digdi sa pigtataram ko, siyempre bako man kamo kuan. Ta sabi ko sa Indo, 70%, may 30%. Kung diyan kamo dyan sa 30%, na day pwedeng darahon sa kwarta, kuwaon sa na sa kwarta, tapos iboboto sa gusto ninda, di subiit. At ako aram ko kung paano ako nagboboto. Ako, taday man, maski ako ungko sa Indo po tabi na pag eleksyon, day ko man pigahagad, o pigdadara duman sa harong, pigdadara duman sa harong, iwiwalat na sana, siyempre kukuhaon mo kwarta na yan, maski 50 pesos yan, maski 20 pesos yan, kwarta na bagaan, ikabakal pa yan po tabi ikiasin. Di ba? Pero, diyan ko sana yan, dahil ko man ang pigihiling kung siri-sisi nagtao dyan, nakabugtak yan po tabi, ibibugtak ko yan dyan sa sarong burubak. So, bala ka. Pagkakuan, uni nga igwa ka nga digding tinaw siya. Diyan mo na. Tapos, pagkatapos, saan ka ko nahilingon? Tapos sa eleksyon, abo ko po na, ay, makonsensya, duman sa, ay, dakulon pa rin nga pintaw kay ni, inasambutuan ko. Abo ko ka, na makonsensyang siring ka. Isisaray ko sa dayan, kung kaipuang kong pirak, kay ko ako po tabi sukan, bibukas ko na kay stapler, tapok so kuan. Pagburutuhan, pagburutuhan po tabi, kung si Seso gusto kong butuhan, nailing kong maray, di duman ako. Di ba? So, day kang konsensya, pagkatapos na kang kuan, ano po man, mabawi mo po manan. Day ka makukonsensya duman sa nagtao. Tayan, day mo man, day ka man nagpilit na nagduman ka sa inda, kundi dinara sa imo. Kung bawiunin da suwit, o sige, itaw ta. Day ka man nga nagboto, ba, itaw. Botante, maski mayaman, tawan mo ki pirak, pagabot sa eleksyon, pigkukuan man talagaan. Sayang baga, kwarta yan, sabi nga ni baga po tabi, natatama sa iyo maka, duman sa grasya. Natatama sa iyo maka man, grasya yan sa sayumahan mo. Garwo ka kanbua, kung sa sayumahan mo ang grasya, pait sana. Kundi, nasa sa imo na sana yan, kung sisepuan gusto mo. Sisepuan nahihiling mo nakatabang. Ako, ngunyan na eleksyon, sa totoo lang, mamimili man ako. Kung si Seso nakatabang personal sa kuya, kumbaga pig-iling ako as a friend, pig-iling po tabi ako as a mag-amigo, bako as taga-media, mag-amigo, o taminsan, so politician, barkada ka lang because ikataga-media. Kung day man ako, sa totoo lang, kung yan na eleksyon na yun, day man ako magamit ka. Kung sa media, naining din doon sa post nata, nagpo-post ako, day ako magpo-post. Bahala ka mo dyan sa buhay nindo. Kung kamo kandidato, mag-post man kamo sa diri nindo. Bahala ka mo. Tawul ko yan. Day kayo makapagwangkaan, makapagbuot. Sa ako man ang bahala, day man ako magpo-post. Kundi pagkatapos kang kwan, duman na sana ako mabawi. Sa baluta, mabuto ako. Pero secret yan. Sabi ko sa Indo, kung si Say po nakatabang sa imo, duman kita. Diba? Kung si Say nakatabang, duman kita. Tapos kung si Say nakabisto sa imo, nakabisto sa imo po tabi, duman ako. Maray sa langani, amigo ko. Si amigo ko, si board member Rolly, personal na amigo ko. Board member Rolly, salamat ako kay BM Rolly. Dahil naugaring aboon niya na sabi sa kuya ni BM Rolly, mag-amigo kami. Dahil na ngaya, abo ko na ngaya ta. Sayang ay kwan ngaya, pahingalo na ngaya sa politika. Siyempre po,
igagalang tayong desisyon. Ngunyan, after 18 years po tabing pagtukaw niya bilang city councilor board member, deserve niya po tabi man na magpaingalo. Di ba? Digdi sa tawong ini, nagpapasalamat ako. Ngunyan, ini po, bako siya kandidato. Bako siya kandidato. Mabalik na siya sa private life. Saka. Pero kung kandidato yan, nainot pa yan. Sa totoo lang kan, pirang eleksyon, sa board member, sakop man ang daraga po kan second district, sulo yan sa kuya sa papel ko. Tayo ang bilib ako. Sulo yan sa papel ko sa minutuhan. Sulo. Siya sana. Amigo ko eh. Kung siseso na ka bisto sa imo, pero kung ang pagbisto sa imo is because gusto kang magamit sa media, nako, wag na po. Na kita magkakasurundo kay ni. Sabi ko ni Sendo po tabi, personally, may mga bit man akong kandidato na gusto kong tabangan, pero pag-abot din siya sa radyo, sorry abo ko. Unless otherwise na magbayad ka mo. No, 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 no. No, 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 no. One, two, three, let's go! Sa media baga, di sa muya, bako man libre. Halimbawa, siring kayo ni kandidato ka, bako man libre sa media. Di ba? Bako man libre, mabayad man talaga kamo ta. Siyempre, may political interest kamo. Kung nakatulukaw na kamo po tabi, mayor na kamo, gobernador na kamo, kung anong posisyonin do po tabi, kung tindog, tuwad, 69, kung ano. Okay lang. Diba? Daiki problema. Okay na kamo digdi sa muya. Dahil naman mabayad. Pero kung araw kayo ng panahon ng eleksyon, kayo po na, siyempre, mabayad man kamo ta. Mabayad man po kamo. Pigagamit din do so airlines mi. Kami baga, nagbabayad man sa kuryente, nagasureldo man kami. Bako man kami libreng, dahil man kami pigli-libre kang kumpanya digdi na magturukaw kami digdi magprograma, dahil man kami digdi pigli-libre, pigsusilduan kami. Sa'yo man mako aso kumpanya kung dahil kang magbaraya na birdaw. Kaya kung magbayad ka mo digdi, sisirbihan ta, paano? Pero kung dahil, never mind. Yan. Sa Facebook ko dahil man pwede ta, personal iyan. Kung magbayad ka mo dyan, di, sige, fight. Gusto ko ngayong siringin ka, bayad ka. Bayad ka. Bayad ka. Ngani na din problema. Diba? Pero as personal na ma-endorse ko dyan, abo ako na. Yoko na. Abo ko na. Mag-endorse dyan sa bangko. Abo kong mabash. Dahil pa na umayan sa busis ko, garo pa ako nasa irarom kan botong. Di ba? Garo pa nasa irarom kan botong. Nadali ako kan magaling na sipon eh. Nadali ako kan magaling na sipon. Di ba, ha? At least kuwang kita. At least ano yan. Di ba? Ako kasi ang gusto kong politiko, so pag iniling kang amigo pon na mamibidang ka amigo, jawa saan ka man naruroon, kahit saan ka man naruroon, mag-iribong man ka mo po tabi na pagtubod, at the end of the day po tabi mag-amigo ka mo. Iyan ang gusto kong politisyan.
Amo ako kay tungso tamiling iba man so pagtubod ko. Iba man so pagtubod din da. Bako na amigo. Bako yan amigo. Bako yan amigo. Hindi pwedeng ganon, no? Hindi pwedeng ganon. Kita baga may inapod na kanya-kanyang panindogan tabi. May kanyang panindogan. May kanya-kanya kitang opinyon na dapat nyato na tindugan. Takon day ka matindog duman sa imong sa diring opinyon. Kung abo mong magtindog duman sa imong sa diring opinyon po tabi, kuwang kakaan. Ano ba 'yon? May pagka bakla kakaan. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Kill. One, kill. Alright, sige, so bitin ako sa programa. Ang galing ng aliko kasi. Di bali. Pinaot so programa ko eh. Alright, yan po tabi ang DWRL Barita alas 7 na. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Piling Pasko'y nagana, mayroong sila ang lahat. Wala